Elo ass et schonn e Joer hier, dass mir mat Vollgas duerch Clausen gedüst sinn an onschëlleg Passante mat eise blöde Froen vergewaltegt hunn. Säitdeem ass zimmlech vill geschitt. Zum Beispill ass den neie Lëtzebuerger Premier gefillten 200 Joer méi jonk wéi deen alen, den Andy Schleck kann op eemol net méi Vëlo fueren an de Philippe Berscheid huet d'Éislek zu engem Onofhängegkeetskrich géint Guttland opgeruff. Tjo, mir sinn awer elo haut net a Clausen, mir sinn am Gronn, well mir hunn eis soe gelooss, dass hei freides endlech erëm eng lass ass. Dofir hu mir vu Professere vun der Uni LU eis héich wëssenschaftlech Froe gi gelooss a wäerten déi elo hei testen, fir erauszefannen, firwat hei am Gronn eigentlech genau déi Clientèle ass, déi dann eben hei ass. Dofir heescht et elo mat Vollgas duerch de Gronn. Fannt Dir et onhéiflech, wa Leit, déi daf-stomm sinn, Zeechesprooch mat vollem Mond schwätzen. Wat ass dat fir Leos? Fënns de dat onhéiflech? Natierlech net, well dafstamm Leit musse mat Zeechesprooch schwätzen an de volle Mond, weess, se solle knarren, se solle iessen wat se wëllen, dat ass mir selwer sou schäisegal. Komm mir ginn, komm mir gi bësse méi politesch. Ok, méi politesch, do sinn ech vu. Firwat huet Lëtzebuerg iwwerhaapt e Skitourismusministère? E Skitourismusministère? Gëtt et dat iwwerhaapt? Hu mer dat? Anscheinend, jo. E Skitourismusministère? Mee mir hunn dach esou e Bierg do uewen, wou se ëmmer Laanglaf maachen an esou, ne? Ech fannen, wa mer en déiwe Wanter hu, kéinte mer roueg op. Ob mir Touristen do hunn? Mee wa mer, wa mer wierklech Wanter hunn, da kéinte mer effektiv op esou e puer Hiwwelen do heiansdo mol esou, mir, mir hunn et jo, oder? Mee, mee dëst Joer. Esou e Lift opbauen, oder? Mee dëst, dëst Joer waren se awer da wierklech arbeitslos. Wat haalt der vum Grond? Fannt der dee besser wéi Clausen? Jo. Wisou? Jo. Dierf een an engem Schaltjoer Automatik fueren? Hä? Firwat sollt een dat man? Wann een en Automatiksauto huet. Jo, da schonn. Mee et ass jo awer Schaltjoer. Mee dat ass jo egal. Wisou mengs de, dass dat Schaltjoer heescht? Jo gutt, dat hues mech gelénkt, gell. Dat hues mech gelénkt. Mee trotzdem, keng Ahnung. Ech mengen, wann s schonn en Auto hues, wou een net schalt, da soll en deen och fueren. Wéi laang muss een eng Kaz trainéieren, bis een e Muskelkater huet? Oh, laang genuch, hè! Wéi e Muskelkater? Wann et lo fécke geet, huet Muskelkater eng Kaz. Wann et nom Aarsch fécke geet, huet e Muskelkater, gell? Natierlech! Ok, ok, nach eng lescht Fro, Firwat huet Lëtzebuerg iwwerhaapt e Skitourismusministère? E wat? Wat? Skitourismusministère, firwat hu mir dat? Wat ass dat? Wat ass dat? E Ministère fir Leit, déi bei eis an d'Land Ski fuere kommen. Ass dat net de PD, den Xavi Bettel? Jo, genau, genau, deen ass Minister do. Dat ass mäi Papp, de Xavier Bettel. Jo, sérieux? Den Schwachtel! Nee. Ok, ok, wann Katholiken op eng Demonstratioun gi, sinn et da Protestanten? Fro mech keng sou Froen, net net Freides owes, keng, nee nee nee. Ok, ok, nach eng lescht Fro, Hues de eng Kaz doheem? Ech hunn eng Kaz doheem, jo. Wéi laang muss een eng Kaz trainéieren, bis een e Muskelkater huet? Putain, mee wat sinn dat fir Froen? Dierf een an engem Schaltjoer Automatik fueren? Wéi an? An engem Schaltjoer Automatik fueren? Oh nee! Nee? Dach, natierlech, dat ass ëmmer. Jo, jo, dat ass eng domm Fro, richteg. Ok, huet. Huet ee vun iech doheem eng Kaz? Nee, mee ech hunn déck vill Miezekatzen, déi sinn déck wëll. Russland ass jo grad am Gaang Ungarn ze besetzen an dofir huet déi Europäesch Unioun beschloss fir elo keng Nitrater méi ze liwweren. Wat denkt Dir dovunner? Oh, si solle maachen wat se wëllen, dat ass mir zimlech. Nee, dat ass mir zimlech. Joé ass doheem, dee léiert. Sollen se maachen wat se wëllen. Joé ass eng domm Sau. Nee. Denkt Der mir sollte Russland weider mat Nitrater beliwweren? Jo. Wisou net? Ech weess net, wa se schonn an engem Land ginn ouni Erlaabnis, da soll, soen ech awer och, dass se kee Grond hunn, weiderhin vun der Europescher Unioun eppes ze kréien. Jo, firwat Nitrater fir Russland, wa si Ungarn besetzen? Mat 13 Joer, eng Fläsch Wodka, 5 Liter Béier an e Liter Cointreau.